Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-rua ne'ebé tula matebian Anosia Xavier Fátima, hodi ikus mai joven feto ne'e hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kuarta-feira, loron 3 fulan Maiu, tinan 2023, portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, ba jornalista sira haktuir. Iha loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, iha oras tuku 4 madrugada, iha área Cacaulido, akontese asidente ida ne'ebé rezulta joven feto ida ikus mai mate iha Hospital Nasionál. Portavós PNTL ne'e haktuir kronolojia ba akontesimentu ne'e katak, altura ne'ebá, sira na'in-tolu joven feto ne'e ho mane na'in-rua, sira na'in-tolu sai motorizada ida. Mane na'in-rua tuur kotuk oin ne'e uza kapasete, no matebian la uza kapasete. Nia informa, motorizada ne'ebé sira na'in-tolu sai ne'e xoke tiha ai-hun ida iha área Cacaulido nian. Nune'e, joven mane na'in-rua ne'e hetan kanek de'it, enkuantu joven feto ne'e mate iha Hospital Nasionál. No iha tempu badak, kazu ne'e sei lori ba prosesu iha Ministériu Públiku hodi halo prosesu investigasaun kontinuasaun, enkuantu mane na'in-rua ne'ebé kanek hafoin halo tratamentu alta kedas. Dia 2 de maio, tinan 2023, oras tuku 4 dadeer madrugada, iha área Cacaulido, akontese asidente ida ne'ebé rezulta ema ida mate. Ema ida mate tanba sira na'in-tolu utiliza motorizada ida. Rua iha oin uza kapasete, ida matebian iha klaran ne'e la uza kapasete. Ida la uza kapasete ne'e maka nia mate. Sira bá xoke ai-hun ida iha área Cacaulido ne'ebá, na'in-rua kanek, na'in-rua ne'ebé oin kotuk ne'e kanek, ne'ebé uza kapasete, ida klaran ne'e maka lori ospitál mak mate. I sira na'in-rua ne'e oras ne'e daudaun fila ona mai uma. I prosesu ba kazu ida-ne'e, tránzitu investigasaun munisípiu Dili, kamiña ona ba iha Ministériu Públiku. Alin feto ne'e ho idade ki'ik, ho tinan 13, iha tinan 13, i sira na'in-rua ne'e maioridade, ne'ebé maka hetan dezastre. Sira hela iha área Becora, sira iha área Becora, maibé sira hala'o sira-nia paseiu, sira pasiar mai iha área Cacaulido ne'e maka hetan dezastre ne'e. No daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, halo hela identifikasaun kona-ba motivu husi kazu ida-ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.